Prologue. J'attendais le vent d'ouest, car à l'Anse-Saint-Jean, je devais m'embarquer pour relever le plan d'un dangereux récif au large des Sept-Îles. J'avais d'abord goûté l'éloignement des villes, dans cette solitude, au pied des hauts glacis, chez les bons paysans rompant le bon pain bis, pendant que l'on gréait la svelte goélette qui, dans l'épais brouillard perdant sa silhouette, mouillée au fond de l'anse, à l'ancre somnolait. Le jour après le jour lentement s'écoulait, monotone et pareil. Le fleuve sans écume étalait son miroir affligé par la brume. L'air humide et sonore apportait sur les flots la naïve chanson de lointains matelots. Aussi, le capitaine à chevelure grise réclamait à grands cris le soleil et la brise. En levant son regard vers le ciel incertain, il gravissait le roc abrupt chaque matin pour observer le temps à l'heure de l'aurore et murmurait, hochant la tête, « Pas encore ». La brume enveloppait les larges horizons. Les bosquets étagés, les glacis, les gazons et tous les mille-orients si beaux de la campagne. Les sentiers abrupts au flanc de la montagne, où, jusqu'au sommet, le rêveur est pris d'art, vers le bleu, tout au loin, chemine du regard. L'âme se peut distraire, à défaut de lecture, dans le livre infini de la grande nature. Mais il est, dans la brume ainsi que dans la nuit, des moments où le livre est maître de l'ennui. Bien long devant le jour et bien longue la veille, j'avais pris au hasard, dans l'œuvre de Corneille, un volume ancien que j'avais emporté dans mes derniers colis en quittant la cité. Quel héros fait parler le prince de la lyre? Sous ce couvert, pensais-je, en m'installant pour lire le Cid et Polyeucte. En esprit, je relis ces chefs-d'œuvre vainqueurs de l'envieux oubli, et leur alexandrin chante dans ma mémoire lorsque j'entends parler de noblesse et de gloire. Le toit d'un laboureur abritait mon ennui. Ce brave homme, me dis-je, a peut-être chez lui quelques prix par ses fils remportés à l'école, légendes de tournure enfantine et frivole, qui charment par leur grâce et leur naïveté. Le matin, sac au dos, mon hôte étant monté sur une terre neuve au flanc de la montagne, près des enfants filait sa robuste compagne. « Auriez-vous, demandai-je, un livre à me prêter? Non, pas que le dédain me fasse rejeter celui-ci, des plus beaux écrits sur cette terre, mais je le sais par cœur et n'en ai donc que faire. Les contes imprimés sont rares dans l'endroit, monsieur le voyageur, et cela se conçoit. Dit-elle, un ABC, 2 livres de prières, un ancien almanach, voilà notre misère. D'instruire nos enfants, nous aurions bien souci, mais, par malheur pour nous, l'école est loin d'ici. Et pourtant un cahier tout rempli d'écriture et de dessins à l'encre, il est sans signature. Il nous fut confié par un jeune inconnu, je ne sais où parti, je ne sais d'où venu, qui nous est arrivé par une nuit d'orage. La tempête l'avait jeté sur le rivage. Aux clartés des éclairs, je l'ai vu s'approcher, et traînant son canot brisé sur le rocher, puis il vint pour la nuit nous demander asile. Il tombait chez du mon ami de l'Évangile. Nous avons mis la table et rallumé le feu, pour qu'avant de dormir il se chauffât un peu. Le matin, il s'enfuit dans la forêt voisine. En un mince galon, il tailla la racine d'une épinette blanche et cousit son canot. En regomma l'écorce, il le remit à l'eau. Le nord-ouest sur l'écran brisait les vagues blanches. Mes enfants cachaient l'aviron sous les branches, car ils voulaient partir malgré le temps affreux.
Puisqu'il en est ainsi, petit cœur généreux, leur dit-il, je demeure, en acceptant la chose, qu'un père soucieux de votre bien propose. À vous faire l'école ici je resterai, travaillons bien ensemble, et quand le Saguenay sera couvert de glace, enfant, vous saurez lire. Allez vers votre père, accourez le lui dire, mais revenez bien vite avec mon aviron. Du naufrage d'hier, je veux venger l'affront. De notre vieux fourneau, l'on dut changer l'usage, pour qu'il servît d'école à tout le voisinage. Dès que furent passés les travaux des moissons, les enfants appliqués suivirent les leçons. Quand il s'ennuyait trop de son canot d'écorce, il se faisait un jeu, si grande était sa force, de vaincre tout venant à lever des fardeaux, ou bien, avec mon homme, il domptait les chevaux. D'autres fois, il partait au loin sur ses raquettes. Il semblait tourmenté par des peines secrètes. Souvent, il traduisait pour nous, les soirs d'hiver, un conte italien qui parle de l'enfer. Un beau conte qui parle aussi du purgatoire et des anges du ciel au milieu de leur gloire. Il en avait encore un autre, plus ancien, disait-il, qui s'appelle... je ne sais plus bien. On parle dedans d'un roi, malheureux père, et d'un prince son fils tué pendant la guerre. Un cruel ennemi veut le jeter aux chiens, mais pour son enfant mort, le père offre ses biens. Il court chez le vainqueur qui dîne sous la tente, et le prie à genoux d'une voix suppliante. Ce pauvre vieux roi, mon cœur s'est souvenu, l'ayant bien remarqué, parce que l'inconnu, un soir de poudrerie, en lisant ce passage, 3 fois dut s'arrêter au milieu de la page, et ne put la traduire entière sans pleurer. D'autres soirs, dans sa chambre, il allait se cloîtrer, et longtemps il lisait, il écrivait peut-être, la lampe qui brûlait auprès de sa fenêtre. Sur la neige bien tard jetait une lueur, quand vers le beau jour, inconnu, moins veilleur, descendait pour écrire au bord de la rivière. Je le trouvais toujours assis sur cette pierre, penché sur son cahier, près du grand sapin noir que, malgré le brouillard, d'ici vous pouvez voir. Nous n'avons pas connu le secret de cet homme, ni quel est son passé, ni comment il se nomme. Un jour, à ma demande, il a répondu « Non, puisque tu prends mon âme aux nuits, garde mon nom. » Souvent, dans son canot vers Sainte-Marguerite, il s'en allait pêcher le saumon et la truite. Mais lorsque mes enfants travaillaient aux moissons, en portant ses papiers au lieu des hameçons, il remontait vers l'ouest, et j'étais bien certaine de ne plus le revoir avant une quinzaine. Or, un soir, il nous dit en nous serrant la main, au premier chant du coq je partirai demain. Conservez mon cahier, prenez soin de ces pages que je n'ose livrer au hasard des naufrages. Au revoir, bons amis, gardez mon souvenir. Ces bords hospitaliers me verront revenir. Pendant que je serai loin de vous, s'il arrive qu'un voyageur instruit à bord de votre rive, prêtez-lui le cahier, qu'il le lise à loisir et le transcrive au long s'il en a le désir. Il partit le matin. Au courant favorable, la plume et l'encrier l'attendent sur la table, près de ses chers papiers depuis bientôt 1 an. Les aiguilles encore dorment sur son cadran. Il n'était pas tout seul au milieu des tempêtes, car pour lui bien souvent mes filles inquiètes, dans les gros temps d'automne ont prié le bon Dieu. Au lieu de nos revoir, avons-nous un adieu? Reviendrait-il jamais? Nous gardons l'espérance de le revoir un jour, malgré sa longue absence. Nous bénissons le temps qu'il a vécu chez nous. Le pauvre jeune homme, il était triste et doux, et tout plein son bon cœur, il avait de la peine. La fileuse, à ces mots, laissa tomber sa laine, jeta 2 gros rondins d'érable dans le feu, et
tira de l'armoire un épais cahier bleu, qu'elle tenait sous clé en gardienne fidèle. Voici, prenez-en soin, s'il vous plaît, reprit-elle, en mettant dans le livre ardemment convoité. Comme titre, il portait « Le Cap Éternité », caractère noir écrit sur le bleu pâle. Lors de la fleur de lys élégante et royale, décoré par endroits le couvert azuré. Ailleurs, nouvel emblème également sacré, mariant le présent au passé vénérable, s'étalait la beauté de la feuille d'érable. Je l'ouvris, parcourant en hâte les feuillets, pendant que vers ma chambre, ému, je m'éloignais. Les lignes, ça et là, trahissaient les pensées. Il semblait qu'en tremblant la main, les eût tracées. Indiscret, confident des secrètes douleurs, tel feuillet acheté révélait d'anciens pleurs. Certains vers tourmentés portaient mainte rature, mais sur plus d'une page entière, l'écriture semblait former au jet de l'inspiration, en ces moments d'ardente et vive passion, où le pleinement rapide à peine suit la trame de la pensée close aux profondeurs de l'âme. Je lisais dans l'heure qui s'enfuit, tout le long de ce jour brumeux de la nuit, penché sur le cahier du malheureux poète. Et quand le commandant de notre goélette, pour l'heure du départ, vint prendre mon avis, vers le sommet des monts dardant son regard gris, et me montrant, joyeux, l'éblouissante aurore, à mon tour, cette fois, je lui dis « Pas encore ». Sur la côte sauvage où le mûrier fleurit, je transcrivis soigneusement le manuscrit. À ma tâche absorbée dans l'oubli de moi-même, je revivais la vie intense du poème, de son étrange auteur partageant le destin. Le jour, j'allais m'asseoir à l'ombre du sapin, où le pauvre inconnu s'était mis pour écrire, sous les mêmes rameaux qu'il entendit bruire. Peut-être son esprit planait-il en ces lieux, aux heures de silence où je le goûtais mieux. Le soir, je m'installais à sa table rustique, copiant les dessins et l'œuvre poétique. Je ne m'interrompais qu'à l'heure du sommeil, pour reprendre bientôt mon travail au réveil, si bien que tout fut prêt au bout d'une semaine. « Maintenant, démarrons !» criai-je au capitaine. Notre vaisseau fila, toute voile au vent. Je repris quelques mots passés en transcrivant, quand je relus ces vers dans le repos du large, et je me suis permis quelques notes en marge. Le goéland. Le soleil moribond ensanglantait les flots, et le jour endormait ses suprêmes échos. La brise du suroouet roulait des houles lentes, dans mon canot d'écorce aux courbes élégantes, que Paul, l'abbé naquis habile, avait construit. Je me hâtais vers Tadoussac et vers la nuit. Le grand coup cadencé, mon aviron de frêne, poussait le goéland vers la rive lointaine. Sous mes impulsions rythmiques, il glissait, le beau canot léger que doucement versait la courbe harmonieuse et lente de la houle. Sur la pourpre du ciel se profilait la boule, sphère énorme dans l'onde enfonçant en demi, sentinelle qui veille au seuil du coffre ami pour amener la nef à l'inconnu livré, et du fleuve sans fond marqué de loin l'entrée. Ô globe, as-tu surgi du flot mystérieux? Ou bien, aux anciens jours, es-tu tombé des cieux, comme un monde égaré dans l'orbe planétaire, et qui, pris de vertige, aurait frappé la terre? Dans le grand air du large et dans la paix des bois, dans les calmes matins et les soirs pleins d'effroi, dans la nuit où le cœur abandonné frissonne, dans le livre inconnu je fuyais Babylone. Celle où la pauvreté du juste est un défaut, celle où les écus d'or sauvent de l'échafaud, où main gredin puissant, respecté par la foule, est un vivant outrage au vieil honneur qu'il foule.
la ville où la façade à l'atroce ornement cache mal la ruelle où traîne l'excrément. Celle où ce qui digère écrase ce qui pense, où se meurent les arts, où languit la science, où des empoisonneurs l'effréné pécula, des petits innocents trament l'assassinat, où ton nom dans les cœurs s'oublie, ô maison neuve, celle où l'on voit de loin, sur les bords du grand fleuve, les temples du dollar affligé le ciel bleu, en s'élevant plus haut que les temples de Dieu. Les dernières clartés du jour allaient s'éteindre. Depuis longtemps je me croyais tout près d'atteindre la rive montagneuse et farouche du nord, d'où le noir Saguenay, le fleuve de la mort, surgit de sa crevasse ouverte au flanc du monde, se joint au Saint-Laurent dont il refoule l'onde. La rive paraissait grandir avec la nuit, et l'ombre s'aggravait d'un lamentable bruit. Plainte des eaux, soupirs, rumeurs sourdes des vagues, la houle harmonieuse avait fait place aux vagues. Le ciel s'était voilé d'épais nuages gris, et les oiseaux de mer regagnaient leurs abris. Le goéland, rapide, avançait vers la côte, dont la masse effrayante et de plus en plus haute se dressait. L'aviron voltigeait à mon bras, et je luttais toujours, mais je n'arrivais pas. Le violet des monts s'échangeait en brun sombre. Vainement j'avais cru traverser avant l'ombre, car de ces hauts sommets le décevant rempart égare le calcul et trompe le regard. Maintenant, sur les flots qui roulaient des désastres, la nuit tombait tragique, effrayante, sans astre, et sur ma vie en proie à un fatal décret, sombre pareillement la grande nuit tombait. Je tentais d'étouffer, au fracas de la lame, la voix du souvenir qui pleurait dans mon âme. En vain, je voulais fuir un douloureux passé, et le sombre remords à mes côtés dressé. Mais je me demandais si les tragiques ondes n'allaient m'ensevelir dans leurs vagues profondes. Je regardais la vie et la mort d'assez haut. La liberté, mon aviron et mon canot, étant mes seuls trésors en ce monde éphémère. Aussi, me rappelant maintes douleurs amères, autant sombrer ici que dans le désespoir. Allons, vieux goéland, qu'importe tout ce noir. Le parcours est affreux, mais du moins, il est libre. N'embarque pas trop d'eau, défends ton équilibre. Ton maître s'est mépris en jugeant le trajet. Oppose ta souplesse au furieux surouet. Comme un oiseau craintif qui fuit devant l'orage, le grand canot filait vers la lointaine plage. Sur les flots déchaînés qu'à peine il effleurait, quand, dans l'obscurité, gronda le mascaret. Le canot se cabra sur la masse liquide, tournoya sur lui-même et bondit dans le vide, prit la vague de biais, releva du devant, mais un coup d'aviron le coucha sous le vent. Alors, des jours heureux me vint la souvenance. Je me revis au seuil de mon adolescence. Je revis le sauvage inventif, assemblant l'écorce d'où son art tirait le goéland. Comme un sculpteur épris d'un chef-d'œuvre qu'il crée, il flattait du regard la carène cambrée, calculait telle courbe à la largeur des bords, et des proportions ménageait les rapports. Je me remémorais sa parole prudente, au temps déjà lointain où j'allais sous la tente, causer des vieux chasseurs et voir, de jour en jour, l'écorce prendre forme en son svelte contour. Quand je lui ai demandé, pour la proue ou la poupe, un ornement futile et d'élégante coupe, comme ceux que j'avais au jardin admirés, sur des petits canaux de guirlandes parées. Le vent, avait-il dit, prendrait dans ses girouettes. Tu remercieras Paul au milieu des tempêtes, quand tu traverseras où d'autres sombreront. Cependant, j'approchais du Saguenay sans fond. Mon aviron heurta la pointe aux alouettes. Je ne distinguais rien des grandes silhouettes, mais un phare apparut à mon regard chercheur. Le brasier qui flambait au foyer d'un pêcheur guida ma randonnée, et j'atteignis la plage de la petite baie au pied du vieux village.
cloche de Tadoussac. J'errais seul à minuit, près de la pauvre église, à la lueur de mon flambeau. Je pouvais voir les bords de l'estuaire où dansait le flot noir et le petit clocher que le temps solenise. Quelle nuit! Le suet grondait dans les bouleaux, geignait le long des murs du temple séculaire et, fraternel, entre les croix du cimetière, sur les tombes sans nom égrenaient des sanglots. Ô fière nation sur qui la terre pèse, où sont tes dignes chefs et tes guerriers sans peur? Hélas, devant ces croix, les pèlerins songeurs, et se dire, ici gît la race montagnaise. Elle est là tout entière, en voici le cercueil. C'était une alliée à la France fidèle, que les tendres bouleaux pleurent en paix sur elle, et que les sapins noirs portent longtemps son deuil. Dong, dong, entendit mon oreille inquiète. Le salutaire errant que rien ne troublait plus, dans l'évocation des saints jours révolus, avait jeté ses cris sonores à la tempête. Sans doute, il se souvient, le bronze abandonné, il dort, et son printemps regretté se prolonge dans les vibrations berceuses d'un beau songe, et la chanson de sa jeunesse a résonné. Après les temps troublés, quand vient la paix amie, les choses, comme nous, ont leur rêve éternel, pensais-je en écoutant s'envoler vers le ciel, le rêve harmonieux de la cloche endormie. Mais non, sur son épi rustique elle oscillait. Un invisible bras réglait donc cette plainte. Une douleur humaine inspirait la voix sainte. Ce n'est pas en rêvant que le bronze parlait. Lors j'ai crié, quel montagneux dans l'ombre pleure, le regret d'autrefois au clocher des aïeux. J'irai te voir sonner, sonneur mystérieux, et je saurai pourquoi tu sonnes à cette heure. J'hésitais sur le seuil du monument sacré, par les rayons du ciel et par ceux de l'histoire, mais la porte, en grinçant, démasqua la nef noire, en grinçant, et j'entrai. Vainement par 3 fois j'appelai, rien, personne. Le silence gardait les secrets du passé. Épris de l'invisible, inquiet, j'avançai, dans la terreur muette où l'inconnu frissonne. Devant l'autel par la veilleuse abandonnée, veille dans son cercueil long humble missionnaire, son ombre plaît au Christ autant qu'une lumière. Sur ce grand souvenir je me suis incliné. Était-ce lui, l'apôtre intrépide au cœur tendre, qui, réveillant la cloche au fond des vieux oublis, venait renouveler pour les ensevelis le plaisir non pareil qu'il prenait à l'entendre? Au charme évocateur imagique des sons, un peuple mort s'est réveillé dans ma pensée. Mon cœur a pris le deuil de sa gloire passée, que par notre silence ingrat nous offensons. La cloche fit chanter l'écho des murs antiques, et les cœurs endormis depuis le temps jadis, fervents ainsi qu'au jour des nobles fleurs de lys, dans l'église déserte ont redit leurs cantiques. Je t'évoquais, cloche des deuils et des adieux, et cloche des fiertés joyeusement sonores, saluant par ton chant virginal dans l'aurore, le chef de Kouirima, toujours victorieux. Je t'entendais frémir d'allégresse au baptême, saluer le secret profond de l'ostensoir, convier les croyants à l'oraison du soir, et sur les trépassés gémir l'adieu suprême. Je t'évoquais, sonnant bien loin dans l'autrefois, pour le retour du brave à la plage natale, pour le pêcheur perdu dans la brume automnale, et qui revient au port, appelé par ta voix. Je revoyais aussi les sveltes sauvagesses, au frôlement silencieux de leurs souliers, s'avancer vers l'autel avec les fiers guerriers, en inclinant leurs fronts ornés de noires tresses. Je t'entendais encore, dominant tout le bruit, de là-bas orgade en feu, dans ton bronze tragique, parmi les hurlements de la folle panique, jeta les sons affreux du tocsin dans la nuit. J'évoquais tes Noëls perdus, mais la rafale, s'engouffrant dans la nef, éteignit mon flambeau. La nuit m'enveloppa d'horreur près du tombeau,
et l'aile de la mort effleura mon front pâle. Dong, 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 dong. J'ai mis les reins plus bas, dans l'épouvantement des profondes ténèbres. Un frisson glacial parcourut mes vertèbres, car j'avais reconnu le rythme lent du glas. Comment suis-je sorti vivant de cette tombe? Je ne sais quel esprit m'ont entraîné dehors, mais après tant de jours écoulés depuis lors, le tintement fatal dans ma mémoire tombe. Le souffle furibond de l'ouragan s'accrut. La plainte résonna, plus lugubre et plus longue. Dong, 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 dang, dong, dong, dong. Puis l'ouragan fit trêve et la cloche se tut. L'âme de Niligan m'a prêté son génie pour clamer, qui soupire ici des désespoirs. Cloche des âges morts sonnant timbre noir, dis-moi quelle douleur vibre en ton harmonie. Un affreux tourbillon fit rugir la forêt, et les flots fracassaient sur la rive écumante. Alors je crus entendre, au sein de la tourmente, une voix tristement humaine qui criait. Je suis l'âme qui pleure au pied de la montagne, le roi du fleuve noir, le vieillard du passé. Devant l'oubli fatal, mon fantôme est dressé, et le suprême adieu du destin m'accompagne. Et j'ai dit, descends donc à mon entendement. Ton verbe aérien loin de mon cœur s'envole, car je ne comprends pas si profonde parole. Alors, tout près de moi, j'entendis clairement, je suis Takuerima, que le chagrin emporte, sur les ailes du vent, au pays montagnais. Je viens du souvenir où je veille à jamais, et j'ai sonné le glas de ma nation morte. Le désespoir. Le chef m'apparut devant la vieille église. Un haut panache blanc ornait sa tête grise. S'approcha de moi, lent et majestueux. Mes sens m'ont-ils trompé dans cette affreuse veille? Non, il était bien là. Je l'ai vu de mes yeux. Et sa voix d'outre-tombe m'a frappé mon oreille. Moi non plus, au vivant, je ne t'ai pas compris. Mais je t'ai vu pleurer sur ma race. Et je t'aime. Ne tremble pas. Qui donc es-tu, visage blême, qui hante la tempête où veillent les esprits? Je suis un trépassé relégué dans la vie. Au fantôme bercé sur l'aile des grands vents, tu me comptes à tort au nombre des vivants. Vieux chef dont les regrets prolongent l'agonie, roi des monts éternels et du grand fleuve noir, au vieillard du passé, je suis le désespoir. Mais ma pensée au fond du souvenir voltige, et le destin d'un peuple agonisant m'afflige. Je suis un trépassé. Dans le bourdonnement de la vie attardée, je trouve mon tourment. Mais parfois, sur ma lèvre où le sanglot expire, un effrayant sarcasme ose figer le rire. Mon cœur m'a précédé dans l'éternelle nuit. Partout sur cette terre où le remords me suit, j'emporte en moi l'horreur des infernaux abîmes. On dirait que Satan honte de mes crimes, que sa main fatale a retardé mon glas, car s'il a bien scruté la douleur que j'endure, et s'il connaît mon sort affreux, il ne peut pas, dans l'enfer éternel, accroître ma torture. Sois grand par la douleur et chante ton pays. La lune, en ce moment, émergeait d'un nuage. Je m'étais relevé, le front haut, et je dis « Adieu, mon vieux canot m'attend là sur la plage. » La veilleuse du ciel éclaire mon départ. « Adieu, Takuerima. Chantez, il est trop tard. J'ai désappris d'aimer. Et tu veux que je chante? Est-ce mon désespoir erré dans l'épouvante? Vainement ton courage a flagellé le mien. Je n'aime plus personne et n'admire plus rien. Comment donc célébrer maintenant, ô patrie, tes fleuves,
des martyrs et ta chevalerie. Un tison rouge brûle où mon cœur palpitait. La source de mes vers épiques et taris. Et, sous mes doigts crispés, la lyre d'or se tait. J'ai la lâcheté, frère au visage blême, mais je t'ai vu gémir sur ma race, et je t'aime. Reprit Takuerima, sur mon grand fleuve noir, au pied du haut rocher, puisque le sort t'entraîne, j'appelle à ton secours deux bons esprits des soirs. N'affronte pas sans eux mon tragique domaine. Contre tes souvenirs, ils te protégeront. Toujours, à ton premier appel, ils accourront. Puis l'heure où le soir étend son voile sombre, jusqu'à l'heure où le jour embrase le levant, et le chef montagnais se fondit avec l'ombre. Alors je confiai ces paroles au vent. Que la mort te soit douce, ô vieillard magnanime. Rentre en paix dans la nuit qui ne doit point finir. Ton chagrin s'envole au souffle de l'abîme, et qu'un rêve éternel berce ton souvenir. Le silence et l'oubli. Un vent faible soufflait après l'âpre tempête. J'aperçus, en doublant le dangereux rocher, deux anges qui tournaient au-dessus de ma tête. Peu à peu, je les vis du canot s'approcher. L'un tenait son index en croix avec sa lèvre, bien qu'il trahît l'ardeur d'une mystique fièvre, son regard tourmenté par l'âme était muet. En vain, j'ai voulu lire un suprême langage, comme ceux des mortels dont la lèvre se tait. Un fugitif sourire effleura son visage, quand de ses yeux ardents j'affrontai le reflet au bleu rayonnement de l'antique veilleuse. Son aile lunulée et double rappelait du tremblant papillon l'aile silencieuse, par son brillant velours et son vol indécis, plein de grâce légère et de souple élégance. À son geste, à ses yeux, à son vol, j'ai compris que ce frère de l'ombre était le doux silence. L'autre levait son front serein vers l'infini. Le calme auréolait sa figure impassible, et pourtant la pitié divine était visible sur la sombre grandeur de ce masque bruni, par le hâle éternel de l'empire nocturne, ou par quelque soleil depuis longtemps éteint. Il portait à son pied le signe de Saturne, ce vieux dispensateur du temps et du destin, comme s'il eût voulu mépriser ce qui dure. De puissant albatros, il avait l'envergure. Lent et mystérieux et grave, il descendait au fixe déploiement de ses ailes royales. Son large vol plané décrivait des spirales. Impénétrable et froid, son regard se perdait, plus loin que la pensée, plus loin que les astres. Alors je me suis dit que l'effroi des désastres allait dans le passé rester enseveli, car j'avais reconnu le bienfaisant oubli. Mon cœur a murmuré tout bas dans ma poitrine. Bons esprits qui venaient des grands cieux inconnus, dans ma nuit sans repos soyez les bienvenus. Aux malheureux errants versez la paix divine. Le silence ploya son aile de velours, et, précédant l'oubli, comme il le fait toujours, il vint dans mon canot s'installer à la proue. Mais l'oubli près de moi sur la poupe s'assit. De ma tempe glacée, il approcha sa joue. Sur mon front douloureux que ridait le souci, l'ange daigna poser ses lèvres éternelles, puis il m'enveloppa dans l'ombre de ses ailes. Son âme m'envahit, et je sentis enfin, au céleste frisson de ce baiser divin, la paix de l'infini dans mon être descendre. L'oubli se redressa debout derrière moi. Je vis son envergure immense au vent se tendre, et dans le noir néant plonger son regard froid. Le doux silence ouvrit ses ailes veloutées, et le canot glissa sur le gouffre, sans bruit, cependant que le souffle apaisé de la nuit caressait doucement ses voiles enchantées. Ici je remontais le fleuve de la mort,
à l'étrange pilote abandonnant mon sort. Le silence imposa son règne au bruit du monde. Dans mon âme évoquait encore les échos. Clameur, bourdonnement de la haine qui gronde, vil affront de l'envie et cruauté des mots. Tout s'est évanoui dans une paix profonde. Et l'aile de l'oubli sur la poupe dressée, empêchant mon regard d'observer en arrière, le sillage d'argent par les corps stressés, cachait en même temps les lointains du passé. L'oubli tendit son aile au seuil du noir mystère. Du chemin déjà fait, je perdis le parcours, et je ne vis plus rien dans le recul des jours. Le remords s'endormit au fond de ma mémoire. L'oubli sur mon passé tendit son aile noire entre l'ombre et mes yeux, bienfaisant retour des heureuses années. J'ai scruté sans faiblir la loi des destinées, et je levai le front sans crainte vers les cieux. Devant le souvenir, l'ange étendit son aile. Tout s'est évanoui, remords, chagrin, rancœur. J'ai senti le pardon céleste dans mon cœur et le souffle de Dieu dans mon âme immortelle. Ainsi je remontai le fleuve de la mort, au sublime pilote abandonnant mon sort. Clair de lune. Quand au zénith trôna la pâle nébuleuse, quand tout devint muet sous le ciel étoilé, dans le passé fatal que le noir chagrin creuse, à l'œil de mon esprit quand tout se fut voilé, entre les barres abruptes du sombre défilé, où passaient les frissons de la brise berceuse, quand tout fut recueilli, la nuit mystérieuse, la nuit, la grande nuit sereine m'a parlé. Le jour éblouissant couvre à flots de lumière des vérités que l'ombre enseigne à sa manière, dans un rayon d'étoiles effleurant les sommets. Devant l'escarpement des rochers grandioses, la nuit du Saguenay m'a révélé des choses que le langage humain ne redira jamais. La brise qui soufflait dans mes fières que voiles nous emportait toujours sous les doux rayons bleus, entre les monts altiers, les monts vertigineux, dont la crête tranchait, noire sur champ d'étoiles. Que tes fleuves si grands, ô mon pauvre pays, te fassent pardonner tant d'hommes si petits. Quel spectacle de force et de majesté grave. Comme ce mirage en le cerveau se grave, le mien l'évoque encore, nettement buriné. Là-bas, un banc de marbre argenté par la lune, posé comme un joyau sur la falaise brune, charme d'un gai reflet le triste Saguenay. Plus loin, le marbre pur en rose se colore, comme si la splendeur d'une ancienne aurore avait dans sa noblesse enfermé des rayons. Ailleurs, groupant leurs masses en épais bataillons, les amas de granit, au gré de leurs caprices, rapprochent leurs flancs nus sillonnés de ravins, escaladant le ciel de gradin en gradin, et le tournant subit des masques un précipice. Partout les rochers gris brunissent à fleur d'eau, au pied de la falaise, au détour de la crique, courant la ruban de fer ou le flot magnétique, en troublant la boussole à marquer son niveau. Je vogue glorieux dans un rêve de Dante, les mots qu'a devinés l'immortel Florentin, en trompant mon regard approche le lointain, par leur fronton géant que l'ombre encore augmente. Escarpés par endroits, ailleurs courbés en pente, ils masquent l'horizon de leur profil hautain, et, défiant le ciel que tant de gloire atteint, ils dressent leur stature énorme et menaçante. Pour affronter l'attaque inlassable du temps, en guise de créneau une forêt couronne, leurs murs fortifiés comme un cap bastionne. Mais ce rempart m'encercle, et je crois, par instant, que son immensité fatale m'emprisonne, comme en un bagne affreux construit par des titans.
En sa profonde paix s'endormait la nature. Au vent qui défaillait, nous voguions lentement. Quand le souffle pesait sur les eaux sans murmure, au détour d'un îlot tomba complètement. Alors les exilés du vaste firmament, sur un rythme si doux agitèrent leurs ailes, que les soupirs de l'air à peine en ont frémi. Comme au soleil touchant les sveltes hirondelles, effleure le miroir d'un beau lac endormi. Ainsi le goéland fila sur l'eau profonde, en rayant de longs traits la surface de l'onde. Bientôt, se profilant sur l'astrale splendeur, deux falaises à pic dressèrent leur grandeur, au seuil de l'inconnu, sentinelle sublime. Elle veillait le fleuve et dominait les cimes. Le fraternel silence et l'oubli bienveillant guidèrent le canot vers les deux promontoires. À peine entrions-nous à l'ombre de ces gloires que la trop courte nuit pâlit à l'Orient. Les célestes esprits comme elles s'envolèrent, pendant quelques instants au zénith ils planèrent, puis vers un autre monde ils prirent leur essor. Ainsi j'ai remonté le fleuve de la mort. Aurore, règne en paix sur le fleuve, aux solitudes immenses, au vent, ne gronde pas, aux montagnes, dormez. À l'heure où tout se tait sous les cieux blasphémés, la voix de l'infini parle à la conscience. Entre ces deux géants dont le roc éternel, surgit du gouffre noir, monte au gouffre du rêve, la pensée ennoblie et plus grande s'élève, de l'abîme de l'âme à l'abîme du ciel. Quel monde vois-je ici? D'où vient la masse d'encre qui baigne sur ses bords le granit et le fer? Sur quelle nuit? Sur quel néant? Sur quel enfer? Frémit cet onde où l'homme en vain jetterait l'encre. Du haut des sommets gris, l'ombre comme un linceul tombe sur la tristesse et sur la solitude. Mon cri trouble un instant la morne quiétude. Dans l'ombre qui descend, l'écho me répond seul. Rien de ce qui bourdonne et rien de ce qui chante ou hurle ne répond, ni le loup ni l'oiseau. Rien de ce qui gémit, pas même le roseau, ne répond en ces lieux que le mystère hante. Ô baie éternité, j'aime tes sombres flots. Ton insondable lit s'enfonce entre des rives dont les rochers dressés en cime convulsive gardent tragiquement l'empreinte du chaos. Désormais, larmes attachent au bord du fleuve abîme. Je voudrais chanter dans mes vers, mais en vain. Je tente d'exprimer ce qu'il y a de divin et d'infernalement effrayant et sublime. Les accents que mon âme évoque avec effroi expirent sur ma lèvre en proie à l'épouvante. Ton esprit n'est pas loin de ce spectacle. Ô Dante, Alighieri, mon maître, inspire-moi. Poète des mots brefs et des grandes pensées, toi qui sais pénétrer les humaines douleurs et dans le paradis cueillir les saintes fleurs, qu'au souffle de tes chants mes strophes soient bercées. Apprends-moi comme il faut monter, le front serein, vers les sommets sacrés qui conduisent aux astres. Et le cœur abîmé dans la nuit des désastres, faire sur le granit sonner le verre d'airain. Mais déjà l'aube terne aux teintes indécises révélait des détails au flanc du grand rocher. Je voyais peu à peu les formes s'ébaucher et les contours saillir en lignes plus précises. Bientôt le coloris de l'espace éthéré passa du gris à l'ambre et de l'ambre au bleu pâle. Les flots prirent les tons chatoyants de l'opale. L'Orient s'allumait à son foyer sacré. Le gris matutinal en bas régnait encore, quand l'éblouissement glorieux de l'aurore embrasa le sommet du cap éternité, qui tendait au salut du jour sa majesté. Pendant que l'infini se fleurissait de roses, les fulgurants rayons pour le sommet en lui, et j'ai pensé,
scrutant le sens profond des choses. Le ciel aime les fronts qui s'approchent de lui. Pour les mieux embellir, sa splendeur les embrase. Chair au granit, d'un feu triomphal et pareil, il donne aux uns l'éclat d'un astre à son réveil, aux autres la lumière auguste de l'extase. Ave Maria. De nouveau, la douleur envahissait mon être. Dès que la nuit trop brève au levant eut pâli, quand furent disparus le silence et l'oubli, j'ai senti le remords de mon passé paraître. De nouveau la douleur envahissait mon être. Sur le premier degré du grand cap Trinité, la mère de Jésus se dressait dans l'aurore. Cependant que ma voix troublait l'écho sonore, le cri silencieux de mon cœur est monté, plus haut que le sommet du grand cap Trinité. Ave, je vous salue, ô Vierge Immaculée. Ave, je vous salue, ô Mère du bon Dieu, Reine qui triomphez dans le royaume bleu, dont vous portez au front la couronne étoilée. Ave, je vous salue, ô Vierge Immaculée. Mais j'ai perdu le droit de contempler le ciel. Je suis trop méchant pour prier, Vierge Sainte. J'hésite à vous parler, je m'approche avec crainte de ce vertigineux et formidable autel, car j'ai perdu le droit de contempler le ciel. Pourtant, des affligés vous êtes l'espérance, et vous tendez les bras aux pécheurs repentants. Son soupir étouffé, votre oreille l'entend, comme les chants joyeux de la tendre innocence. Puisque des affligés vous êtes l'espérance, ô Reine des martyrs, Mère du Rédempteur, venez à mon secours au bord du précipice. Votre âme est un miroir de céleste justice, et votre corps sans tache est l'urne de l'honneur. Ô Reine des martyrs, Mère du Rédempteur, je veux guérir ma peine en chantant ma patrie. Faites qu'au rêve bleu de votre doux regard descende sur mon œuvre un rayon du grand art. Donnez plus de noblesse à ma lyre attendrie. Je veux guérir ma peine en chantant ma patrie. Laissez venir à moi le cœur des séraphins, pour que les beaux yeux purs toujours puissent me lire. Faites qu'aux harpes d'or il accorde ma lyre, qu'il verse mon rêve avec ses chants divins. Laissez venir à moi le cœur des séraphins. Étoile du matin, donnez-moi la lumière, pour chanter dignement les martyrs et les preux, pour qu'en un style clair, sonore et généreux, j'évoque ces grands morts couchés dans leur poussière. Étoile du matin, donnez-moi la lumière. Devant votre infini, je vous aime à genoux. L'amour qui monte à vous monte jusqu'à Dieu même. Vous aimez, c'est lui dire avec l'esprit « Je t'aime ». C'est l'adorer deux fois que l'adorer en vous. Souffrez qu'un malheureux vous adore à genoux. Oui, certes, je le sais, Dieu seul est adorable, mais puisqu'un sang divin en vous a palpité, et qu'en vous se complaît la Sainte Trinité, votre nom douloureux est plus que vénérable. Par le sang de Jésus, vous êtes adorable. Tant que sur les linceuls les mères pleureront, et tant que la candeur souffrira pour le crime, jamais croyant, épris d'un idéal sublime, vers un culte plus beau ne lèvera son front. Tant que sur les linceuls les mères pleureront. Je viens vous implorer au saint nom du calvaire, osant, malgré ma honte et mon indignité, comparer aux douleurs de la divinité, le juste châtiment d'un pécheur sur la terre. Je viens vous implorer au saint nom du calvaire. Au gibet de la vie on m'a crucifié. J'ai ployé sous le fait, j'ai subi l'injure. Une tourbe odieuse a raillé ma torture, quand, trahi, sans espoir et perdu, j'ai crié.
Au gibet de la vie on m'a crucifié. Refuge des pécheurs, rose mystérieuse, lumière qui montrait la rive aux naufragés, et la porte du ciel aux pauvres affligés. Ne m'abandonnez pas dans la tourmente affreuse. Refuge des pécheurs, rose mystérieuse. Daignez vous rappeler l'enfant qui vous aimait, celui qui maintenant affronte les orages, vous cherchez du regard au milieu des nuages, que son illusion en ange transformait. Daignez vous rappeler l'enfant qui vous aimait. Il vous voyait sourire au fond de l'empyrée. Il vous priait tout bas, main jointe et tremblant. Et quand il s'endormait dans son petit lit blanc, en pressant sur son cœur votre image sacrée, il vous voyait sourire au fond de l'empyrée. Front sublime, incliné sur l'aurore de Dieu, ne vous détournez plus de ma longue agonie, pour qu'au rayonnement de la grâce infinie, le repentir me vienne à l'heure de l'adieu. Front sublime, incliné sur l'aurore de Dieu. Ave, par un sanglot ma prière s'achève, mais l'âme à votre cœur parle mieux que la voix. Quand je m'endormirai pour la dernière fois, comme au temps du lit blanc, daignez bénir mon rêve. Ave, par un sanglot ma prière s'achève. Le cap Trinité, ce rocher qui de Dieu montre la majesté, qui dresse sur le ciel ses trois gradins énormes et verticalement divise en trois ses formes, il mérite trois fois son nom de Trinité. Son flanc vertigineux, creusé de cicatrices et plein d'âpres reliefs qu'effleure le soleil, au grimoire sacré de l'Égypte est pareil, quand l'ombre et la lumière y mêlent leurs caprices. Les bruns, les gris, les ors, les tendres violets, et ces signes précis joignent des traits plus vagues. Le céleste azur y flotte au gré des vagues, qui dans les plis profonds de leur gai reflet. Est-ce quelque titan? Est-ce plutôt la foudre qui voulut imprimer ici le mot « toujours » Quel sens recèlent donc ces étranges contours? Pour la postérité, quel problème à résoudre? Oh Cap, en confiant au vertige des cieux, notre globe est perdu dans la nuit séculaire. Le Seigneur s'est penché sur ta page de pierre, digne de relater tes faits prodigieux. Il a mis sur ton front l'obscur secret des causes, les lois de la nature et ses frémissements, pendant qu'elle assignait leur forme aux éléments, dans les finis creusets de ses métamorphoses. Et, scellant jamais les arrêts du destin, avec l'ardent burin de la foudre qui gronde, il a, dans ton granit, gravé le sort du monde, en symbole trop grand pour le génie humain, en signe trop profond pour que notre œil pénètre la simple vérité des terrestres secrets, pendant que nous osons forger des mots abstraits et sonder le mystère insondable de l'être. La nature nous parle et nous l'interrompons, aveugles aux rayons de la sainte lumière, sourds aux enseignements antiques de la terre, nous ne connaissons pas le sol où nous rampons. Nous n'avons pas assez contemplé les aurores, nous n'avons pas assez frémi devant la nuit, mornes vivants dont l'âme est en proie au vain bruit, des savantes erreurs et des longs mots sonores. En vain la vérité s'offre notre compas, la création ouvre pour nous son livre, avide des secrets radieux qu'il nous livre, nous les cherchons ailleurs et ne les trouvons pas. Nous n'avons pas appris le langage des cimes, nous ne comprenons pas ce que clame leur voix, quand les cris de l'enfer et du ciel à la fois semblent venir à nous dans l'écho des abîmes. Et l'ange qui régit l'or, le rose et le bleu, pour nos yeux sans regard n'écarte pas ses voiles. Quand le roi des rochers, le roi des étoiles, nous parle à midi dans le style de Dieu.
cap éternité. Fronton vertigineux dont un monde est le temple, c'est à l'éternité que ce cap fait songer. Laisse en face de lui l'heure se prolonger, silencieusement, ô mon âme, et contemple. Défiant le calcul, au sein du fleuve obscur, il plonge, le miroir est digne de l'image. Et quand le vent s'endort au large, le nuage couronne son front les beaux pays de l'azur. Le plomb d'une autonie à sa base s'égare, et d'en bas, bien souvent, notre regard se perd, en cherchant son sommet familier de l'éclair. C'est pourquoi le passant étonné le compare à la mystérieuse et noire éternité. Témoin pétrifié des premiers jours du monde, il était sous le ciel avant l'humanité, car plus mystérieux que dans la nuit de l'onde, où sa base s'enfonce, il plonge dans le temps, et le savant pensif qui marque nos instants n'a pu compter son âge à l'aune des années. Il a vu s'accomplir de sombres destinées, rien n'a modifié son redoutable aspect. Il a vu tout changer pendant qu'il échappait à la terrestre loi des choses périssables. Il a vu tout changer, tout naître et tout mourir, et tout renaître encore, et vivre, et se flétrir. Les grands pins et le lierre à ses flancs formidables, dont le tourbillon des siècles emportés, les générations, leurs sanglots et leurs rires, les faibles et les forts, les bourgs et les cités, les royaumes obscurs et les puissants empires. Les reptiles et les parcouraient ses versants, longtemps avant que l'homme eût paru sur la terre, longtemps avant sa voix, leur cri retentissant, troublait le vierge écho des bois pleins de mystères. Enfin, la forêt où régnait l'animal, il a vu dominer l'être à l'âme immortelle, celui que ses instincts entraînent vers le mal, qui conserve en lui la divine étincelle. Sur le globe, bientôt, cette race nouvelle domina tout, devint innombrable et grandit. Mais ses iniquités grandirent avec elle, et Dieu qu'elle affligea dans son cœur la maudit. Alors les océans de l'abîme jaillirent, les écluses du ciel toutes grandes s'ouvrirent, et la pluie en torrent effroyable tomba. Pendant 40 jours, l'onde diluvienne tomba, surmergeant tout, montagne comme plaine, et tout être qui vit sur terre succomba. Le cap fut submergé, sa cime souveraine, sa cime habituée aux rayons fulgurants, et tout un monde mort passé dans la pénombre. Mammouth géant qui lutte et trouble au loin l'eau sombre, homme qu'entre deux eaux emporte les courants, aigle dont l'aile lasse en sombre en bas encore. La cime d'où montaient des chansons dans l'aurore, la cime humiliée à vue, sous ses grands pins, se fermait la mâchoire affreuse des requins. Mais les eaux du déluge enfin se retirèrent. Les fleuves peu à peu reprirent leur niveau. Aux âges envolés, les âges succédèrent, et les graves humains parurent de nouveau. Longtemps il les a vus, dans l'écorce légère, sillonner au loin l'onde en plongeant l'aviron. Puis vinrent les héros dont notre race est fière, le chevalier sans peur et le missionnaire, en passant dans son ombre, ont découvert leur front. Puis survint le radeau du rude bûcheron, devant qui s'inclinait la forêt séculaire, et naguère enfin parurent les voiliers, qui flottaient sur la vague, emportés par les brises, comme des oiseaux noirs aux grandes ailes grises. Et tout est disparu, navire, chevalier, et bûcheron joyeux, et martyr, et sauvage, mammouth géant, poisson ailé, hommes pervers, dont les iniquités perdirent l'univers. On passait tour à tour, emportés par les âges, comme passent les flots, l'heure du reflux. Le terrain de pierre a vu toutes ces choses, et bien d'autres encore qui ne reviendront plus. Et rien n'a transformé ces lignes grandioses, depuis les premiers jours, fixes dans son granit, l'immuable géant dressé sur l'infini, sous le même soleil a demeuré le même. À peine si, de siècle en siècle, la forêt, qui remplace à son front celle qui disparaît, donne au vieil empereur un nouveau diadème. Lorsque d'un roi puissant la mort sonne l'appel, sa couronne ennoblit le roi qui le remplace.
Et quand la mort se heurte au granit éternel, le monarque demeure et la couronne passe. S'il tressaille parfois de 1000 ans en 1000 ans, quand un fragment de roc s'éboule sur ses flancs, avec un grand fracas que l'écho répercute, aux lointains horizons, c'est pour en marquer la chute d'un royaume fameux parmi les nations, pour sonner le glas des générations. Et lorsque le fragment détaché de la cime frôle le flanc sonore et tombe dans l'abîme, qui l'englobe en grondant et se ferme sur lui, l'eau noire et frissonnante emporte dans sa nuit cette vibration jusqu'à la mer lointaine. Le cap éternité fait dire à l'océan qu'un empire effacé de la mémoire humaine a rendu sa grandeur éphémère au néant. Des siècles ont passé sans affliger sa gloire. Il nargue le vieillard ailé qui fauche tout. Son pied souverain dans l'onde affreuse et noire, des siècles sombreront, il restera debout. Combien de soirs sont morts, combien d'aubes sont nées sur son front dédaigneux des terrestres années. Combien de fois encore l'océan va blêmir, combien de soirs silencieux vont s'endormir sur ce front dont l'orgueil dominera les âges, de plus haut qu'il ne règne au milieu des nuages. Quand sur le sol laurentien seront passés des jours dont le calcul nous entraîne au vertige, sur les sables mouvants quand seront effacés notre éphémère empreinte et nos derniers vestiges, quand nous aurons été par d'autres remplacés, et quand à leur déclin le vent des cimetières aura sur d'autres morts roulé d'autres poussières, plus loin dans l'avenir, peuple enseveli, quand le linceul du temps vous aura dans ses plis. Après votre néant, quand d'autres millénaires sur d'autres vanités tendront d'autres oublis, le cap sera debout sur les eaux solitaires, debout sur les débris des nations altières. Le cap éternité dressé sur l'infini sera debout dans son armure de granit. Oh, combien de destins, dans les nuits infernales, auront subi l'assaut des tourmentes fatales. Qu'avera-t-il dans l'avenir mystérieux? Quel déclin, mais aussi quel essor merveilleux, d'audace et de calcul, quel art, quelle magie, quelle éclosion de patient génie, et quel profond secret conquis sur l'inconnu. Verra-t-il au ciel bleu l'homme enfin parvenu, planer en sûreté sur ses ailes rigides, ou frôler l'eau qui dort sans y laisser de rides? Que verra-t-il dans l'avenir? Quel monument d'orgueil et de laideur, et quel effondrement? La prospère beauté des campagnes fertiles, au loin remplacera la beauté des forêts. Après des ans, les antiques guérets feront place aux pavés assourdissants des villes, où vibraient des chansons, sourdront des clameurs viles. Où bruissaient les pins, sonneront les louis d'or. Au grand mot de progrès qui servira d'excuse, les peuples se fieront à des hommes de ruse qui viendront établir, par leur œuvre de mort, le règne de la force et du mercantilisme. Et ce sera l'oubli des siècles d'héroïsme. Mais l'humaine pensée à l'antique idéal offrira le retour d'un âge moins pratique. Mourant d'avoir cherché le bien-être physique, les hommes chercheront le bien-être moral. Les brutales laideurs du fer et de la suie se perdront lointain de leur époque enfuie. Et les canons affreux pour longtemps se tairont, car, las de se tuer, les peuples s'aimeront. Puis, les déclins retourneront aux origines, et la forêt reverdira sur les ruines. Le sort confondra tout dans ses antiques lois, et tout sera joyeux comme au jour d'autrefois. Et pendant tout ce temps, majestueux emblème, le cap éternité demeurera le même. Malgré sa majesté, l'homme le détruirait. Cet atome rampant peut saper cette pierre, imposante et sublime, et réduire en poussière le géant pour un sou de plus à l'intérêt. Mais nul n'a trouvé d'or à l'ombre de ta gloire. Les morsures des vers rongeurs t'épargneront. Ô rocher, ta noblesse évite le raffon. La famille cherche ailleurs un gain aléatoire. Sphinx dépassé perdu, il pose à l'avenir le problème infini du temps et de l'espace. Il contemple au zénith l'éternel face à face,
et son terrible nom lui peut seul convenir. Dans le déclin des jours, il projette son ombre, qui tourne en s'allongeant loin sur le flot sombre. Depuis midi jusqu'aux ultimes feux du soir, sur l'onde fugitive il marque l'heure en noir, et compte la naissance et la mort des années. Pour quel monde inquiet? Quelle race damnée? Pour quel hôte grinçant? Pour quel spectre maudit? Pour quel vieux prisonnier de l'infernal abîme? Cette horloge implacable, éternelle et sublime, marque-t-elle l'essor des âges infinis? Celui qui le premier l'a nommé sur la terre avait de l'être humain mesuré le cercueil, et, plus haut que l'essor de notre immense orgueil, habitué son rêve à la pleine lumière. Est-ce toi, vieux Champlain? Non, la postérité demande vainement l'histoire incomplète. Quel apôtre, quel preux, quel sublime poète, devant tant de grandeur a dit « Éternité ». Pourtant, il passera, les mois, les millénaires, les secondes, les ans, les siècles et les jours, devant l'éternité coule d'un même cours. La tombe misérable des célestes sphères, tout passe, croule, meurt, et le monde et le ciel ne sont que vanité devant l'être éternel. Car le monde et le ciel passeront avec l'heure, devant le Seigneur Dieu dont le Verbe demeure. Le rêve et la raison, les deux capes éternels, par différentes voies, vers le secret divin élèvent la pensée. L'un, comme un escalier somptueux et royal, offre ses 3 degrés qu'une forêt touffue recouvre de tapis veloutés de sinople. Aussi la Trinité, par les degrés du rêve, facilite aux croyants l'ascension du ciel, convie à la splendeur des extases divines, l'âme qui, dans la foi naïve de l'enfance, se contente d'aimer et ne cherche à comprendre. L'autre surgit du noir, monte tout droit aux nues, rappelant la raison du superbe penseur qui cherche à prouver Dieu par la philosophie. Tous vos raisonnements, aux jongleurs de mots vides, augmentent son secret insondable et terrible et l'éloignent encore de notre entendement. La raison des savants nous le fait pressentir, adorable en son ciel de mystères et d'étoiles, mais plus nous le cherchons au texte des gros livres, plus notre esprit se perd dans le néant de l'homme. La raison des savants nous fait désespérer de le pouvoir jamais comprendre en cette vie. Bienheureux, dit Jésus, ceux qui croiront sans voir. Aimez donc, et rêvons et croyons sans comprendre. Le cœur simple et naïf d'un enfant en prière s'embrase aux doux rayons des lumières célestes. Et le grand front ridé du chercheur d'infini s'incline tristement vers l'ombre douloureuse. Plus vaste et plus subtile est notre intelligence, plus noirs s'ouvrent pour nous les abîmes de Dieu. Vers la cime. Combien d'heures, hélas, trop brèves, sont passées, pendant que jusqu'à Dieu s'élevaient nos pensées, et que, dans le repos du jour silencieux, j'enivrais de grandeur mon esprit et mes yeux. Le soleil au zénith couronnait sa carrière. Mon rapide aviron troubla la pureté de l'onde chatoyante où jouait la lumière, et j'atteignis bientôt le cap éternité. Dans l'anse où les cailloux éboulés forment chaîne, le rocher moins abrupt me permit d'aborder, près d'un torrent que j'entendais déjà gronder. J'ai l'orgueil de gravir la cime souveraine, je veux escalader le fier dominateur, je veux aller baigner mon front dans ses nuages, côtoyer son abîme, éprouver ses orages, et, plus près de l'azur, m'enivrer de grandeur.
J'hésite, en parcourant du regard l'âpre pente, mais le lit du torrent m'indiquant un chemin, j'aventure mes pas au revers du ravin, qui, le long du flanc roide, obliquement serpente. Le torrent, par endroits, sur le roc vertical, brise sa nappe d'eau qui tombe en cascatelle. Plus loin, du drap lamé l'écluse naturelle, sous le dôme des pins retient son frais cristal. Le torrent me conduit à mi-chemin du fait. Contre la forêt vierge, il me faut batailler. Là, grimpant au boulot quand l'obstacle m'arrête. Ici, me cramponnant au souple coudrier. Et, quoique sans péril, la lutte est belle et rude. Plus je m'engage avant dans cette solitude, il me faut contourner d'énormes rochers roux que, de loin, j'avais pris pour de simples cailloux. Les buissons épineux où mon pas s'enchevêtre, les bocages touffus de l'érable et du hêtre, avaient paru d'en bas un tapis de gazon. Toute une virginale et simple floraison étale ses couleurs sous l'épaisse ramure. J'écueille le bleuet, la noisette, la mûre, et certains petits fruits rouges et délicieux qui croient en abondance au milieu de la mousse. Ô pins harmonieux, comme votre ombre est douce, je dîne en un palais où dîneraient les dieux. Ma nappe immaculée est un fragment de marbre, mon cellier est un lac endormi sous les bois, et l'écorce argentée est la coupe où je bois. Un rêve musical frissonne dans un arbre, où d'invisibles cœurs gazouillent un concert. Dans ma coupe d'écorce, au ruisseau qui murmure, une dernière fois je puise l'onde pure, et, convive poli, quand finit le dessert, je bois à mon hôtesse, à la grande nature. Le souci d'arriver abrège mon repos. Je reprends, maintenant plus fort et plus dispos, à même la forêt l'interminable lutte, car déjà le soleil penche vers son déclin, et je crains que la nuit ne m'arrête en chemin. Je me hâte, l'écho sonore épercute, tantôt le craquement des branches sous mes pas, tantôt le bruit plus sourd d'une pierre ébranlée. Il me semble parfois que je n'atteindrai pas la cime toute bleue et de pins dentelés, qui toujours se dérobe et paraît au regard, toujours de plus en plus hautaine et reculée. L'heure rapide passe, et je songe. Il est tard. Je suis bien las. Pourtant, aussi inaccessible, ce qui dépend de nous en ce monde est possible. Tu fuis, en m'épuisant, vers toi je suis monté. Ma force m'abandonne, et tu fuis à mesure, mais aussi orgueilleuse. Il est dans ma nature un pouvoir en réserve, et c'est la volonté. La dure ascension de nouveau recommence. Je grimpe de biais le long du flanc immense, harassé, haletant, et m'aidant de mes bras, quand d'un plan vertical j'entreprends l'escalade, ou que des arbres morts l'inextricable amas se dressent devant moi comme une barricade. Partout, le blanc bouleau, le tremble, le sapin, et l'érable sacré, le hêtre, l'épinette, et le vieux chêne nous s'y mêlent leurs silhouettes que, çà et là, domine un gigantesque pin. Le soleil flamboyant vers l'horizon s'incline. Voici bientôt venir la minute divine où tout va se parer de son poudroiement d'or. Tout s'était dans les cieux. J'approche de la cime et mes pas, les premiers, foulent ce lieu sublime. Deux mamelons boisés m'en séparent encore. Je vole à son assaut. Enfin, je vais l'atteindre. J'y parviens. Il est temps, car le jour va s'éteindre. Mais autour du sommet se dresse un vert rempart. La couronne des pins, des cèdres et des ormes, à ses fleurons altiers arrête mon regard. Sur le granit poli des chauves plateformes, par mon ombre vers l'est, loin de moi précédé, je cours vers un plateau rugueux et dénudé, d'où rien ne rétrécit le solennel espace. Le vaste écartement de l'angle que j'embrasse entraîne ma pensée au seuil de l'infini. Sous les rayons dorés, les montagnes sereines, jusqu'à l'horizon développent leur chaîne, dont l'orgueilleux profil enfin s'est aplani, et, ruban satiné, s'allonge sous la nuit, comme pour défiler au fond de l'étendue, devant le sceptre d'or de quelque majesté, régnant sur la lumière et sur l'immensité. Serait-ce une féerique illusion des choses, ou bien, dans le recul des solitudes roses,
Par-delà l'océan des monts échelonnés, les sommets glorieux se sont-ils prosternés? Devant tant de grandeur, la main de Dieu m'écrase. J'entre en communion dans cet immense amour qui monte de la terre au soleil qui l'embrase. Je suis pris du vertige où défaille le jour. J'éprouve la splendeur de sa brève agonie. Parmi les frissons d'or de la limpidité, mes sens extasiés vibrent en harmonie avec la chatoyante et magique beauté de tout ce que le cœur par les yeux peut comprendre. Et comme sur le monde où la nuit va descendre, dans mon être attendri passe un tressaillement. Au suprême rayon de la mourante flamme, en moi je sens pâlir la lumière de l'âme, et je tombe à genoux près de l'escarpement. Rien ne venait troubler le vespéral silence. Nul bruit n'inquiétait l'enchantement des yeux, ni le bruissement des pins harmonieux, ni les soupirs des flots perdus dans la distance. La fourmi. Quand je me relevai sur le cap légendaire, il projetait une ombre immense au roc voisin. Plus le disque écroulé penchait vers son déclin, plus l'ombre s'allongeait tout au loin sur la terre. Couvrant gorge et monts, ce voile violet, en deux plans bien tranchés partageait l'étendue. Déjà l'aile du soir à droite frissonnait. Jusqu'au dernier confin où pénétrait la vue, à gauche, tout vibrait dans le ruissellement. De l'or et du rubis répandus comme une onde. Le cap et le soleil se disputaient le monde, et Dieu les regardait du haut du firmament. Rien ne venait troubler le vespéral silence. Nul bruit n'inquiétait l'enchantement des yeux, ni le bruissement des pins harmonieux, ni les soupirs des flots perdus dans la distance. J'ai penché vers le sol mon front humilié, devant la vision splendide, et j'ai crié « Ô nature, ô rayon, ô sidéral prodige, que devient ma fierté d'être un homme, et que suis-je? Au combat solennel d'un astre et d'un sommet, je rentre dans ma cendre où mon orgueil s'effondre, mais comme si la terre eût voulu me répondre, une fourmi survint qui traînait un bleuet. J'ai compris. Elle ancrait au fruit ses mandibules, tirait de ci, poussait de là, cambrait son corps. Le mouvement triplait ses pattes minuscules. Bientôt, sur l'âpre sol, l'insecte à bout d'effort, pour traîner son bleuet déployant du génie, inclinait un brin d'herbe en travers d'un gravier, et le fardeau roulant cédait à ce levier. Les choses s'endormaient dans leur paix infinie. Pendant que le soleil mourait splendidement, j'ai drapé mon néant dans mon âme immortelle, et j'ai dit au soleil, éblouissement d'or, autant que ta splendeur une pensée est belle, par-delà ton éclat plane son fier essor, et ton scintillement, dans la nuit froide et noire, pénètre moins loin qu'elle au fond de l'avenir, car tes feux pâliront avant le souvenir que mon âme éblouie emporte de ta gloire. Et j'ai dit au rocher, devant toi j'ai frémi, mais le regard divin contemple en paix ta pierre, et ton dôme effrayant, vu de l'ultime sphère, ne paraît pas plus haut que cette humble fourmi. J'avais vu le fronton se parer de l'aurore avant qu'elle eût brillé sur les mondes alentours. Au rayon du couchant, je revoyais encore, sur le même granit se prolonger le jour. Moment prodigieux, les heures trop rapides, dans leur fuite éternelle ont paru ralentir. Et le soleil mourant, avant de m'engloutir, par-delà le grand mur lointain de Laurentide, déposa sur la cime un baiser lumineux. La pierre rutilait, couverte de topazes, et les vieux pins royaux se dressaient en extase, dans l'éblouissement de ces divins adieux.
pense aux étoiles. Étoiles, tourbillon de poussière sublime, qu'un vent mystique emporte au fond du ciel désert. À vouloir vous compter, notre calcul se perd dans le vertigineux mystère de l'abîme. Étoiles, tourbillon de poussière sublime. Le puissant télescope ouvre son œil en vain. Vous n'avez pas livré le secret de votre être, et nous vous admirons sans pouvoir vous connaître, quand descend dans le soir votre rêve divin. Le puissant télescope ouvre son œil en vain. Yeux d'or indifférents aux frêles destinées, de peuples ont sombré dans le fatal remous, avant que vos rayons égarés jusqu'à nous aient franchi la distance en des milliers d'années. Yeux d'or indifférents aux frêles destinées, vous planez sur la mort, vous planez sur l'oubli. Le temps emporte tout, le siècle comme l'heure, tout se perd, tout s'écroule, et votre aspect demeure, tel qu'il le fut jadis pour main ensevelie. Vous planez sur la mort, vous planez sur l'oubli. Vous hantez le silence altier des solitudes, au point d'or qui veillent en des gouffres muets, où les clameurs d'en bas ne bourdonnent jamais. Vous ignorez le cri des villes multitudes, vous hantez le silence altier des solitudes. Vous brillez dans mon cœur autant que dans la nuit. Ô merveilles des cieux, tu tiens là tout entière. J'y garde vos reflets comme en un sanctuaire, et plus d'un noir chagrin devant eux s'est enfui. Vous brillez dans mon cœur autant que dans la nuit. Phare de l'infini, vous éclairez mon âme. Votre immense problème atteint l'éternité. Vous me révélez Dieu par votre majesté. Je vois luire son nom dans vos disques de flammes. Phare de l'infini, vous éclairez mon âme. Oh, guidez-vous les morts dans leur envol vers Dieu. Mon esprit, délivré du fardeau périssable, s'engloutira peut-être en l'ombre irrévocable, ignorant de sa route après l'ultime adieu. Oh, guidez-vous les morts dans leur envol vers Dieu. Je t'adore, aux splendeurs des étoiles sans nombre, élevant ma pensée à ton niveau géant. J'ai vu l'âme immortelle et nier le néant, car à te contempler, j'ai grandi dans mon ombre. Je t'adore, aux splendeurs des étoiles sans nombre. Patrie, patrie, ô nom sacré, te comprenons-nous bien, ce n'est pas seulement de l'espace de terre, dont un traité brutal a fixé la frontière, qu'évoque pour nos cœurs ton sens magicien. C'est plus que tout cela, Canadien, la patrie. C'est le bleu Saint-Laurent, c'est le noir Saguenay, c'est la sainte douleur d'un peuple abandonné. Notre foi, notre histoire et sa chevalerie, le respect du passé, l'espoir en l'avenir. C'est l'honneur des vaincus dans la lutte inégale. Champlain, Brébeuf, Montcalm, Frontenac et La Salle. La patrie aux grands morts, c'est votre souvenir.